Anthu otuta mchenga, anthu amene ajawotu akuyenera tsopano azilipira eya kuti azikhala ndi malaisensi awo ngati kudula misonkho ndithu kumenekoko. Takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel. Like, share, subscribe and comment. Guys, a Lilongwe City Council atulutsa ndithu chikalata kuti chimene chatuluka dzulo pa 9 July, akuti onse otuta michenga sikuti azingotuta ulere, ndipo pakapezeka wina otuta mchenga popanda chilolezo, ndiye kuti azimangidwa komanso kuzengedwa mlandu ndithu, azakalipira etu. Ndiye kalata yake ndi imeneyi ndithu imene Lilongwe City Council ikuwadziwitsa anthu onse kuti mchenga ujawo tsopano sumangotuta yayi eyetu, pakufunika ndithu pakhale chilolezo chokwanira, ukhale ndi certificate ndithu yoti iweyo ndithu umatuta mchenga, kututa mchenga. Sipoyamba timangopakira mmagalimoto kuchoka nawo uku kupita uku kamangira nyumba. Panopa mchenga ujawo yayi, sumangonyamula chonchijacho yayi, ndi mchenga oti pafunika zilolezo kayi kuti muzitero. Etu guys, ndi nkhani yake imeneyo. Ndi nkhani yake ndi imene akuti prohibition of illegal sand mining. Etu, ndiko amene sitimadziwa tidziwe lero. Etu, ulendo wa ku Kenani, ulendo wa ku Kenani. Anyway, mugone bwino. Malawian Cameras, good night.